Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав абон фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Уыдон ӕм ӕрбацыдысты сӕ цардыуаджы фарстатӕ фӕрогдӕр кӕнынмӕ. Сӕ фылдӕр баст уыдысты хи фарстатимӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕй баххуыс кӕнынимӕ. Горӕты цӕрджытӕй иуы ӕрбацыд курдиатимӕ, цӕмӕй йын цы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕры, уый кӕрт сцалцӕг кӕной. Битарты Вячеслав бахӕс кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕн, цӕмӕй сын сӕ кӕрты ног асфальт, бадӕнтӕ, хъазынӕн фӕз ӕмӕ рухс сӕвӕрой. Ахӕм фарста разынд Весеннийы уынджы цӕрджытӕм дӕр, уыдонӕн дӕр зӕрдӕ бавӕрдта. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Афгайнаг скверы дӕр. Цӕмӕй афойнадыл конд ӕрцӕуой, уый тыххӕй ракуырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй, цӕмӕй сӕм йӕ хъус ӕрдара. Змейкӕйы станицӕйы нӕй футболӕй хъазынӕн фӕз. Футболон командӕйы тренер ӕрбацыд Битарты Вячеславмӕ ахӕм курдиатимӕ. Уый загъта, тагъд сын гом арвы бын ног спортивон фӕз кӕй сараздзысты. Стыр стадион та тагъд фӕзындзӕн Елхотты. Уӕлдай ӕргом республикӕйы сӕргълӕууӕг аздӕхта, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕймӕгтӕм. Се ппӕтӕн дӕр ныфс бавӕрдта, ӕнӕмӕнг кӕй баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Цӕрджытӕ ма ӕрбацыдысты курдиӕттимӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной хъӕууон хӕдзарады куыст кӕнынӕн. Камбилеевкӕйы цӕрӕджы фӕнды фос дарын, фӕлӕ йын грант ацы аз нӕ радих кодтой. Битарты Вячеслав ын загъта, профилон министримӕ хъуыддагмӕ кӕй ӕркӕсдзысты, уый. Ахӕм курдиат разынд Ходы хъӕуы цӕрӕгмӕ дӕр. Сылгоймаг кусы ахуыргӕнӕгӕй, фӕлӕ уымӕй уӕлдай самал кодта йӕхи фермӕ. Ныр гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн ӕй хъӕуы ӕххуыс. Республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ хъуыдыйӕ разыйӕ баззад. Хызтӕ кӕндзыстӕм дарддӕр. Дарддӕр дзы ис семейный фермӕ программӕ. Уым та ис 10-20 миллионы райсӕн. Ӕмӕ сӕ фылдӕр кӕнӕд, стылдӕр кӕнӕд йӕ куыст ӕмӕ йын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Цӕмӕй дӕу сабыргай-сабыргай къаддӕр фыдӕбон кӕнын хъӕуа.